タヒチアンダンスのヒナテアの皆様です。2013年9月に発足し、東京、神奈川を中心にビアガーデンや地域のお祭りなどさまざまなイベントステージに出演されています。それではヒナテアの皆様、よろしくお願いいたします。porinetia te poipoi na te hopeto e apa i tino aloha no to'i mauna turang i to'o ai awara oe aruira auna ito tiaune Ote'a
ひなて屋の皆さん、素晴らしいステージをありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。